Lama rimino ani. Ang thangna phuru kebo ta kabdi. TSR Birindia rok tini, chini Tiprasa TSR rok tini dui jona guli kogwi butharjakha, belai selengma singsa. Hwnkhe o gothona wngmano twiwi tini chini obo bo parao wngkha. O Dewanbari o. Kokborok bai hwnkhe chwng Kuar hwno ta. Kuar parao. Hwnkhe je omo hai khe butharjakmano twiwi, je butharnaino nwng tamo nai ba bomo hai justice nai ba no poribar no hoite tamo nai? Chwng khe loge loge no tabukni bisingo no chwng bono phasi nai, tei mungsa chwng naiya, chwng bono tabukno phasi chwng nai. Tini o jagao Tripura ni ba sabo sabo naina phaikha? O, je ang sirikmani khe, o, CM no masano ang nugo, tei ang kaisa CM tini phaiwi je butharnaino tamo saja rinani eba nukhungni bagwi tamo kok kwchar kwlangkha? Bo to sakha, loge loge no bo omo phasi rwnai, omo haino kubui bichar manai, omo hai sao ta, hakhe chwng to bisa saya. O, hani ba chwng tabuk loge loge no chwng phasi no chwng nai tongo, tei mungsa chwng naiya. Hwnkhe bumung tamo wngkha? Ma Khasing Jamatia. Nini bumung tamo nwng? Nini bumung khe tamo wngkha? Tei nwng boni tamo kwlai? O, ani bumung khe Hampukti Jamatia, ang boni bahanok. Boni family o bwsa bwtwi bomo hai ba, hwnkhe je thwinaini family o boni bwsa bwtwi je tong ba boro pori tong bahai tong, hwnkhe tabuk thwimani yagulo boni poribar rok bahai khe cholinai? Boni buma masa tongkho, buri wngkha. Buma tabuk bwsano omo hai nukwi bo tabuk choleya, bo thongaro rokorjak. Tei boni bwhwi tongo, boni bwsa khoroknwi tongo, khoroksa khe kaikha hajwk rohorjak, tabuk tei khoroksa hinkhe class 10 o porwi tongo. Bo English medium porimani tabuk bomo hai khe bo o bwsano phwrwngwi tisanai, o bomo hai khe bo boni bwkrajwkno o hajwk bo tisanai, bo chwng tabuk palmaya chwng bonono chwng tabuk bichar nai tongo. Tumuno sorkar rok ba Tripura sorkar, tini CM phai thangjak, bo tumuno o je samung hamya khlainaino bo justice riya hwnkha hwnkhe noni poribar eba nini tamo kobongmung lukurokni thani o? Chwng kubui kubui no tabuk jora chwng ulo phano tei kisa dui phano chwng bichar maya wngkha hwnkhe chwng soi bichar maya hwnkhe ang ani lukurokni thani o, ani Tiprasa rokni thani o, chini kungthai bara rokni thani o, ang jotoni thani o ang norokno chubamung sao tei koijao joto chuba baijadi.